Khona uzopressa bese bayakhuluma. Khulumani. Oh, comrades, off the back of i-announcement lesiyenzile namhlanje yokuthi siyawa rejecta lama results awe-IEC. Sithi ningalwi. We have bafuna silwe labantu laba. They are trying everything possible to make us ukuthi si react nge-violence. Sithi stand down. Ningakwati, sibambile information, sibabambile labantu, siyazi ukuthi kwenzakalani, siphethe yonke evidence. So it's informed by something lento esiyenzile namhlanje. Sinzwile, si-actile, kodwa ke yekeleni thina le ndaba sidile nayo. Yeah, ninga-react, ilento esifuna ukuyisho. Bufuna ukuthini nina, wena comrade? High discipline, high moral. So we don't want any form of violence, any plans of any unrest. Let's not allow it to have some form of traction, because nalaba abanye abantu abangafuni ukusibona siphumelela can plant ama-poster, agitate you guys and think are members of MK that are pushing that agenda. Members of MK are disciplined. Let's remain calm. In communication will come in due course. The president will address us at the right time. Okwethu is to allow the process to unfold and allow leadership to handle it. We're on top of it. You will receive information and communication as and when the time is right. But for now, comrades, remain calm, stand down. Any form of violence, not in our name. They want us to play there, and we are not going to do that. High discipline, high moral. Security. President Zuma is going to address us, and that's the only command that we will adhere to. Yeah, and I think it's important to also note that today is the 1st of June, 1 a.m. So it's literally an hour after the interview that you have seen live by the leadership. So it is a legitimate video, it is real, it is current, it is today. So no one must ever say that this video was created any other time. Yep. Amandla. Amandla. Ngithokoze khulu kwamambala. I'm with the leadership, yeah, yomkhonto wesizwe. Gwaza mkhonto wesizwe, gwaza. Akunamuntu inruhu, akusinto esiyithandako. Sibetha lapha noma kunemiraro engakangaka, kunemiraro ekhona la e-IEC, but I want to say ebantwini bekhethu bobohle, in different places, remain calm. Nimzwile umuzi, nimzwile unhlamulo, nimzwile ududuzile ukuthi uthi ayibophe. Uyabona kumnandi kangangani ukuthi bangathi unenruhu, ngoba cala ukuthi inombolo ezinazo zinhle kangangani, but still we have raised ama-issues la e-IEC to say, fair play. Abantu inroho zabo bebazifuna azenzakale. Ngiyanithokoza, thank you. Ubonile, ngithokoze khulu kwamambala. I'm with the leadership, yeah, yomkhonto wesizwe. Gwaza mkhonto wesizwe, gwaza. Akunamuntu inruhu, akusinto esiyithandako. Kuthiwa amaphaphu phansi ma-MK amahle, yonke into iza ngohlelo, kwenziwa ngomthetho wase-IEC.